Де зӕр хорз, Ирыстон! Комкоммӕ эфиры нӕ алӕвӕрд Де зӕр хорз, Ирыстон! Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, зӕрдӕбынӕй уын арфӕ кӕнын ирон ӕвзагмӕ литературӕйы боны цытӕн. Ӕмӕ куыд ӕрбамбӕрстат, афтӕ абон нӕ ныхас уыдзӕни ирон ӕвзаджы тыххӕй. Ӕмӕ мӕ уазджытӕ сты Бедойты Ванда, де зӕр хорз, Ванда, ӕмӕ Гасситы Илна. Де зӕр хорз, Илна. Уымӕн ма мах сӕрмагондӕй абон фӕхуыдтам ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджыты, кӕдон ӕз мӕ бонӕй зӕгъын дӕр афтӕ зӕгъджынӕн, ӕмӕ ирон ӕвзаджы хъахъхъӕнджыты. Ӕмӕ хауы ӕвзурджыстӕм абон. Фӕлӕ фыццаг фарстой цахӕм? Куыд ӕмӕ цы хуызы абон цӕуы ирон ӕвзаджы хабар не скъолаты? Торговцы. Чи фыццаг банда? Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын ме мбӕстагӕттӕн хом Хуссар Иры дӕр, Цӕгат Ирыстоны дӕр, Цӕгдуа Ирыстоны мах дихтӕ нӕ кӕнӕм, ӕмӕ ӕппӕт дунейы ирон адӕмӕн дӕр ирон ӕвзаджы боны цытӕн. Мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы, цӕмӕй ирон ӕвзагыл уарзой, кад ын кӕной ӕмӕ дзурой сӕ мадӕлон ӕвзагыл. Еныр мӕн афтӕ зӕгъын фӕнды, мӕ ирон ӕвзаг тынг бирӕ дзырд цӕуы ӕмӕ мин фарста нӕ ацырдыккӕгӕм азы парламенты лӕвӕрд ӕрцыди этот сессийы паддзахадон статус ирон ӕвзагӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы паддзахадон статус махӕн стыр бирӕ цӕуылдӕрты дзурӕг у ӕмӕ уый тыххӕй абон мах урок дӕр хъуамӕ уадзӕм тынг бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Еныр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз советтон методикӕйы ӕвварс дӕн, ома тынг цыди мӕ зӕрдӕмӕ уӕды системӕ, уӕды методикӕ, цӕмӕн, уымӕн ӕмӕ уӕды рӕстӕджы уыдис иу программӕ, чингуытӕ дӕр нӕ раивбой кодтой алыварсонӕй, куыдтӕ сӕ фӕндыди, афтӕ ныр ӕз ирон ӕвзагӕй дарддӕр ма англисаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕг дӕр дӕн ӕмӕ алы сентябры дӕр махӕн стыр проблемӕ вӕййы, цахӕм кӕцы авторы чиныг равзарӕм ӕви ӕмӕ растдӕр та иу чиныг уыд, йе афтӕ нӕ дзурын, мӕнӕ хауци уромкъӕй мидӕг бодӕн, фӕлӕ Ундахатырмӕ уыцы чингуытӕ уыйас системӕ взарын хъӕуы? Ис, ерын кӕмӕн йӕ бон куыд у, еныр мӕнӕ капитализм рӕстӕджы Хофтӕ сӕ бон куыд у, афтӕ уадзынц, уадзынц алыгъуызон чингуытӕ. Йе иронӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, фӕрӕзтӕ койтӕ дудун дӕр куыд нӕ уадзиккой, фӕлӕ ирон ӕвзагмӕ литературӕ чингуыты хабар уыйас хъӕздыг дӕр нӕу ӕмӕ стӕй лыстӕг ӕрдзурдзынӕ, фӕлӕ англисаг алы сентябрь дӕр ӕви тыхджын стыр проблемӕ вӕййы, кӕцы авторы чиныг равзарой. Ӕмӕ гъеныр афтӕ куы ныхӕстӕ кӕнӕм, мӕнӕ Уырысы зонады министр ӕмӕ Васильева уый дзырдта, зӕгъгӕ, ӕз дӕн советтон методикӕйы, ахуырады методикӕйы ӕвварс. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ уӕд куыддӕр ӕндӕргъуызон дӕр уыдис ахуыр ӕмӕ нын абон ис алыгъуызон техникон фӕрӕзтӕ, нӕ уӕдӕ интерактивон доска, уӕдӕ компьютертӕ, уӕдӕ интернет, фӕлӕ мӕн афтӕ зӕгъын фӕнды мӕ Васильева куыд Васильева куыд загъта, хафта, зӕгъгӕ, кӕцы интернетмӕ, кӕцы интерактивон фӕйнӕг абон баивдзӕни ахуыргӕнӕг, ахуыргӕнинаг фыссӕн фӕйнӕг ӕмӕ мелы. Ома ды дӕ зӕрдӕйы хцондзинад цыдӕриддӕр дӕ фӕнды зӕгъын ахуырдзауӕн, уый дӕ интонацийӕ, дӕ зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕй куы нӕ равдиса, уӕд кӕцыдӕр фӕйнӕг ын цы баивдзӕни ӕмӕ ӕз дӕр хауцы методикӕйы фарс лӕууын. Еныр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ цӕлхдуртӕ ис абон ирон ӕвзаджы мидӕг. Фыццаджыдӕр уый, ӕмӕ сӕ фылдӕр адӕмӕн нал дзурынц иронау. Еныр дӕсӕм скъолайы кусынмӕ уын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хӕдзары дӕр дзурынц иронау ӕмӕ скъолайы дӕр куыд ӕмбӕлон ӕгъдауыл фӕдзурынц, фӕлӕ мӕн фӕнды зӕгъын чингуыты тыххӕй. Еныр ациоз чингуытӕ куы ӕрстон, уӕд фӕндзӕм къласы ма куыддӕрты-куыддӕрты цавӕрдӕр зӕронд чингуытӕ, фӕлӕ ӕхсӕзӕм къласы ирон грамматикӕ тыхмӕ фыдтӕй афтӕ род библиотекӕ сарӕзтам, уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, рауагъдад нӕ рауагътой цӕмӕдӕр гӕсгӕ чингуытӕ. Ӕмӕ афтӕ нӕ вӕййы, ӕмӕ аз иу хатт ахуыргӕнджыты ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджыты ӕртымбыл кӕнын конференцийы уазы, афтӕ кӕсы чиныджы ахуыргӕнджытӕн, кӕсы чиныг хуыздӕр. Мӕнӕн дзырдтой нӕм, фӕдзырдтой нӕм, сентябры кӕрӕтты нӕм фӕдзырдтой, зӕгъгӕ, кӕцы чингуыты хъуаг стут ирын, цӕмӕдӕр гӕсгӕ англисаг ӕвзагы чингуытӕ ӕрӕрвыстой, фӕлӕ ирон ӕвзагӕй нӕдӕр литературӕйӕ чингуытӕ нӕ ӕрӕрвыстой. Уый Цӕгат Ирыстонӕй? Нӕ, Мах рауагъта Рауагъта, нӕ зонил, нӕ ирын хабар куыд у. Ирын дӕр бакуса. Махмӕ та ахӕм уавӕр, ӕмӕ ирон чингуытӕ сывӕллӕттӕн афтӕ бонкъорын кӕнын кодтон ӕмӕ афтӕ ӕмбарын, зӕгъгӕ, куы фесӕфо, уӕд мӕн кӕмӕдзӕн исторддӕр. Ӕмӕ сӕ кӕрӕдзимӕ дӕттӕм. Фӕндзӕм къласы ахуыргӕнӕг зӕрӕдты сты цыппӕрӕм къласмӕ, ӕмӕ махмӕ ифтонг сты иууылдӕр мадӕлон ӕвзагмӕ литературӕйы чингуытӕй Дзауы скъола-интернаты. Уымӕй стыр бузныг. Кӕсы рауагъдад? Мӕнӕ цынӕ мӕмбӕлы, мӕнӕ Сӕмӕ ныхас ӕрцыд ахӕм, ома Дзӕуджыхъӕуы рауагъдад. Дзӕуджыхъӕуы рауагъдад. На программу. Ахӕм фарста, уыцы программӕ чи сарӕзта? Уый Дзӕуджыхъӕуӕй. Зонадон институты сарӕзта, Дзӕуджыхъӕуы зонадон институты рауагътой чингуытӕ, фӕлӕ мӕн цы зӕгъын, махӕн дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афӕдзы кӕрон куы фӕвӕййынц ахуыр, уӕд иуылдӕр сӕ чингуытӕ ӕрбахӕссынц ӕмӕ сӕ библиотекӕмӕ раттынц, фӕлӕ цӕмӕндӕр гӕсгӕ сты зӕрондмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъахъхъӕнын сӕ хъӕуы. Еныр мӕн фӕнды нырыккон ног стандарттӕм гӕсгӕ цы уроктӕ уадзӕм, уыдоныл ӕрдзурын. Еныр абон тынг бирӕ алыгъуызон уӕрӕх фӕрӕзтӕ и, цӕмӕй дӕ урок ауадзай тынг цымыдисон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз цӕвиттон ӕрхӕсдзынӕн, зӕгъӕм, Гӕдиаты Цомахъыл куы дзырдтон ӕз, уӕд ӕрмӕстдӕр Цомахъ нӕ баззадтӕн, фӕлӕ абарстон шотландиаг поэт Роберт Бернс, кӕцы ныффыста диссаджы ӕмдзӕвгӕ «Хӕхты мӕ зӕрдӕ мӕ ин нырма дӕр уындӕн», ӕмӕ хауцы ӕмдзӕвгӕ ӕмӕ Гӕдиаты Цомахъы ӕмдзӕвгӕ абарстон, уымӕн ӕмӕ уый Ирыстоны хӕхтӕ стыр диссаджы рӕсугъддзинад равдыста ӕмӕ Роберт Бернс та Шотландийы хӕхтӕ равдыста. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахуырдзаутӕ сахуыр кодтой, мӕ базыдтой Гӕдиаты Цомахъы цардмӕ сфӕлдыстады тыххӕй ӕмӕ, кӕй зӕгъын хъӕуы, ноджыдӕр ма базыдтой Роберт Бернс кӕй уыди шотландиаг поэт, мӕ афтӕ диссаджы ӕмдзӕвгӕтӕ кӕй ныффыста, уый. Ӕмӕ уый интегративон урок уыди, ӕмӕ фыццаг хатт ӕз ауагътон дӕсӕм скъолайы, ома англисаг ӕвзагыл дӕр дзырдтой ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ ирон ӕвзагыл дӕр. Кӕрӕдзимӕ абарстой? Абарстой, ома хин хауи ног стандарттӕм гӕсгӕ урок афтӕ хуыйны. Хин урок гӕнӕнимӕ урок саразай куыд урок инсценировкӕ афтӕ. Ома хин цавӕрдӕр раздӕр афтӕ кӕд мӕнӕ ӕрмӕст чиныджы рамкӕтӕ уыдис, уӕд ныр дӕхи хъуыдымӕ гӕсгӕ дӕхи дӕ бон уымӕ дӕр афтӕ цавӕрдӕр ног рафорстыр нӕ схъуыды кӕнынмӕ фӕцӕгӕн Фатима куы сывӕрдта, Тацмухан дӕр ног рафорст уыдис, уымӕ уӕхи. Мӕнӕ ивӕрджыстӕм. Бынтон ног рафорст уыди. Мӕнӕн дӕр бирӕ хӕттыты вӕййы афтӕ, ӕмӕ ӕз дӕр бар мын дӕттынц ирын алыгъуызонӕй дӕр. Махӕн нӕ бон у мӕ ирын ног стандарттӕм гӕсгӕ куыд нӕ фӕнды, афтӕ урок уадзӕм. Еныр ахӕм цӕвиттон ӕрхӕсдзынӕн Дзугаты Георгийӕн бындзыг. Ӕмӕ уыцы ран бындзыг концентрацион лагеры уацар у ӕмӕ хъизӕмар кӕны. Еныр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махмӕ дӕр Дзугаты Георги йӕхӕдӕг дӕр уыди уыцы концентрацион лагеры, фӕлӕ йӕ ӕз абарстон чехаг уацар Юлиус Фучикимӕ, кӕцы сидти адӕммӕ, ома адӕм цырддзаст ут, ома къӕрцхъус ут, мӕ дзуры, зӕгъгӕ, ӕз сымах уарзтон адӕм нӕ, ӕмӕ Зӕринӕ уарзт бындзыгмӕ. ӕмӕ Густина Уорст Юлиус Фучикмӕ. Ушы уроктӕ дӕхӕдӕг саразын бӕдӕс афтӕ. Фӕхъуыды кӕной, уымӕ куыд цымыдисондӕрӕй саразына дӕ урок, цӕмӕй ахуырдзауты дӕхимӕ рыхъусын кӕна, уымӕн ӕмӕ ахуырдзау арӕх нӕ бацымыдис кӕндзӕн, ды афтӕ цыдӕртӕ куы нӕ фӕхъуыды кӕна, ӕмӕ цӕмӕй ахӕм урок ауадза, уый тыххӕй хъуамӕ лӕмбынӕг ахъуыды кӕна. Стӕй ма йӕ абарстон Шолоховы чысыл радзырд адӕймаджы хъысмӕтимӕ, у Соколов, кӕцы уый дӕр фӕхъизӕмар кодта концентрацион лагеры ӕмӕ дзы уым ахӕм уысм уыдис, мӕнӕ ӕз, дам, фыццаг агуывзӕйы фӕстӕмӕ дзыхмӕ нозт нӕ исын, мӕ стӕй дыккаг агуывзӕ дӕр мӕ стӕй куы балӕвар кодтой сау кӕрдзын ӕмӕ салайы гӕппӕл ӕмӕ ӕхсӕвбонмӕ ӕндахӕй куы фӕлыгтӕ кодтой, иннӕ уыдӕттӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ зӕрдӕмӕ тынг арф бахъардтой. Стӕй еныр урок уадзӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цавӕрдӕр музыкалон дӕр дзы хъуамӕ уа музыкӕ, кӕцы урокӕн йӕхи хуызӕн у. Мӕ тынг бирӕ фӕхъуыды кодтон, цахӕм музыкӕ зӕрдӕмӕ хъаргӕ дӕр уыдзӕнис, ӕмӕ кӕддӕр дӕм ӕвдисай, ӕмӕ дзы уыдис ахӕм равдыст гом нерв. Ӕмӕ уыцы мӕнӕ концлагеры цы фыдмитӕ кодтой, уыдонмӕ дзы уыди ахӕм диссаджы мелоди, Жак Мишель Жар ахӕм францаг композитор уыдис, ӕмӕ хауимӕ мӕхӕдӕг куы рахызтӕн, уӕд мӕ бон цасдӕр рӕстӕг дзурын дӕр нӕ уыди, афтӕ та мын ныууагъта хауцы музыкӕ. Мӕз дӕр хауцы музыкӕ ссардтон ӕмӕ мӕ урокы, нӕхъӕн урокыл цыдис. Мӕ горӕты метод хайады хистӕр Ӕлборты Эммӕ Ботмӕ загъта, зӕгъгӕ, хо урок тынг цымыдисон, фӕлӕ, зӕгъгӕ, музыкӕмӕ чидӕриддӕр хъуыста, уыдон дӕр дзырдтой, зӕгъгӕ, цыма, дам, хауцы концентрацион лагеры цы пецы дум нӕхисджытӕ сыгъдысты, ахӕм цъыс-цъыс, ныл хъуысти уыцы музыкӕ, ӕмӕ мӕ, зӕгъгӕ, хофтӕ дын куыд рауади, ӕмӕ уыцы музыкӕ уыцы Бузныг, гыццылимӕ ма дӕр бакусӕм, сӕмӕй та кшыхуызы ссарынч уроктӕ ирон ӕвзагыл. Махӕн Дзауы районы ис методикон баиугонд, йӕ сӕргълӕууӕг нӕ РУНО-йы методист Бестауты Джульетта Василийы чызг. Ӕмӕ ӕрвылаз дӕр саразӕм нӕхицӕн пълан, ӕмӕ уыцы пъланмӕ гӕсгӕ мах уадзӕм алы скъолайы дӕр гом уроктӕ. Ацы аз дзы мӕнмӕ ӕрхаудта ирон ӕвзаджы урок. Фӕндзӕм къласы йӕ уагътон ӕмӕ йӕ сбастон фӕззӕгимӕ. Ӕмӕ уӕддӕр фӕндзӕм къласы ахуыргӕнинӕгтӕ тынг цымыдис кӕнынц кӕм афӕдзы афонтӕм дӕр. Ӕмӕ сӕхицӕн сарӕзтой фӕззӕг, сныв кодтой сӕ уӕлӕ сыфтӕртӕ бакодтой, дӕргътӕ, зӕрватыччытӕ сарӕзтой, базыртӕ сарӕзтой ӕмӕ сӕ бакодтой къултӕ, сӕхицӕн къуым сарӕзтой. Ӕмӕ сын радтон проекттӕ хӕдзармӕ, зӕгъгӕ, цавӕр тӕхаг цъиутӕ ис, чи тӕхы, чи зайы. Мӕ уыдонӕй иууылдӕр сывӕллӕттӕ ахӕм цымыдис кодтой ӕмӕ сфӕразӕрунӕй сӕхи бацӕттӕ кодтой урокмӕ. Ныффыстой сӕ, ӕрхастам сӕ, бакодтам сӕ иууылдӕр кӕм хъуыдысты, ӕмӕ интерактивон фӕйнӕг дӕр нӕм ис. Уым равдыстам, кӕд сӕ тӕхынц, чи зайы ам. Ӕмӕ тынг цымыдис кодтой, бирӕ цыдӕртӕ, дам, базыдтам, ӕцӕгӕйдӕр, дам, уымӕ гӕнӕн ис ӕмӕ хӕццӕ зындзинӕдтӕ ху бавзарынц тӕхӕг дӕр ху сбастам ӕй ала-мала гъазон, мӕнӕ ма аргъау ки Дюймовочка хайдӕр ма сын сфӕрӕдта сӕхӕдӕг цымыдисӕй дзырдтой. Ӕмӕ мӕнӕн дзы цымыдис бынат уый мӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ уыдис ссардтам мах дӕр музыкӕ дӕр, мӕнӕ чызджытӕ стыртӕ, кӕцытӕ дзурынц диссаджы фӕззӕгыл Икъоты Владимиры ныхӕстӕ, хӕрецы зарӕг дӕр азарыдысты, стӕй цъиутӕ куыд тахтысты мӕ сӕ тӕхгӕ-тӕхын сӕ гъуыз, сӕ хӕдон дӕр сӕм тынг цымыдис кодтой ӕмӕ иунӕгӕй райгондӕй баззадысты. Уый мӕхи урок. Ерын иннӕ скъолатӕм дӕр хофтӕ фӕцӕуӕм, кӕрӕдзи уроктӕ фенӕм, хорзӕй дзы цымыдис уый дӕр райсӕм. Ерын кӕрӕдзийӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фиппаинӕгтӕ дӕр зӕгъӕм, ӕмӕ ӕппӕтӕй ӕххӕст ничи у. Ӕмӕ нын тынг хорз сты ходун кӕрӕдзийӕн ӕххуысӕн дӕр. Ӕмӕ ма нын традицион ссис алы дӕр алы бӕрӕгбонмӕ, 15 маймӕ Оидта уыдзӕн мӕнӕ мадзӕлттӕ уыдзӕн. Зӕгъӕм, уыдон мӕнӕ сты не взаг, нӕ хӕзна, зӕгъӕм, ирон патриоты зарджытӕ, мах агурӕм ӕвзонг курдиӕттӕ, куыд хорз, куыд кадджын дӕ мӕ цӕсты нӕ ирон мадӕлон ӕвзаг. Ӕмӕ форум ацафон фӕуазӕг стӕм нӕ горӕты фӕндзӕм астӕуккаг скъоламӕ. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ тынг хорз нӕ айстой, ӕмӕ мах иумиагӕй уым нӕ темӕ уыдис хӕлардзинад ӕмӕ иудзинады тых. Ӕмӕ тынг хорз мадзал нын рауадис, уыдысты дзы хицауадӕй дӕр уазджытӕ. Ӕмӕ ерын ацыаста, мӕнӕ ма ӕрдӕбон ӕрхъуыды кодтам, иннӕ бонӕй уадзӕм, хонӕм иууылдӕр. Ӕмӕ нын абон нӕ темӕ та нын у Уарз дӕ бӕстӕ, уарз дӕ фыдыбӕстӕ бирӕ. Ӕмӕ фӕхуыдтам фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы ӕмӕ ма Цхинвалы районы Дменисы астӕуккаг скъолайы дӕр. Ӕмӕ уыдон махмӕ ӕрбацӕудзысты уазӕгуаты. Ӕмӕ дарддӕр дӕр нӕ сӕйраг нысан у ӕмӕ иумӕ ӕнгомдӕр кӕнӕм нӕ зонындзинӕдтӕ дӕр, нӕ арӕхстдзинӕдтӕ дӕр. Ӕмӕ иумӕ куы уӕм, мӕ кӕрӕдзи куы уарзӕм, уӕд, кӕй зӕгъын хъӕуы, нӕ ирон ӕвзаг дӕр дарддӕр цӕудзӕнис, уӕрӕхдӕр кӕндзыстӕм. Ӕмӕ уал ацыуасын иугӕнӕн афтӕ сты нӕ сӕйраг мадзӕлттӕ ӕмӕ нӕ гом уроктӕ. Я радула дӕр мӕ ницы иу фарста у. Мӕнӕ смазалты куы ракодта, то тыхджын рӕсугъд сты, тыхджын хорз сты, мӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕ дӕр хайадиты хӕфӕйсын смазалты сымидис кӕнӕ сӕхӕдӕг дӕр уыцы мӕ ирон ӕвзаг дӕр. Мӕ фӕнды бафӕрсын афтӕ, мӕ ирон фысджытӕй чи вӕййы мадзӕлтты? Чи фӕхуыдтат фӕстӕхуыд, мӕ смазал уыди иумӕ, чиныгмӕ гӕсгӕ уыди, ӕви йӕхӕдӕг афтӕ фӕхуыдта, цӕмӕй базонгӕ уый сывӕллӕтты фыссӕгимӕ? Мах фарон, нӕ фӕлӕ ӕндӕраз фӕарӕзтам ахӕм мадзал. Мах агурӕм ӕвзонг курдиӕттӕ ӕмӕ уырдӕм нын хуынд ӕрцыдысты мӕнӕ фидиуӕг кусджытӕ Хъодалаты Герсон ӕмӕ Наниты Асиат. Уыдон нӕм ӕрбацыдысты ӕмӕ мын кӕдӕртӕ фӕхуыдта, фӕлӕ нӕм цы рӕстӕг нӕ фӕци, мӕнӕ не рбацыдысты, фӕлӕ нӕм уыцы дыууӕ хорз адӕймаг ӕрбацыдысты, фенын кодтой даммах сывӕллӕттӕн мӕнӕ сӕ сӕ мындис сӕ арӕхстдзинад ӕмӕ тынг райгондӕй баззадысты, ӕрдзырдтой сывӕллӕттӕн сӕ цыдӕриддӕр уыди, сӕ хъуыдытӕ загътой. Ӕмӕ бузныг уыдыстӕм уымӕй, ӕмӕ сывӕллӕттӕ стӕй фӕстӕ загътой, ӕцӕгӕй, дам, гӕнӕн ис ӕмӕ ма, дам, искӕй ноджы фӕхонӕм. Ма сын загътам, куыннӕ ис гӕнӕн, уӕрӕхӕй уӕрӕхдӕр кӕндзыстӕм ноджы ацы мадзӕлттӕ. Ӕмӕ ерын дӕр кӕд аразӕм, уырдӕм дӕр хонӕм ерын, мӕнӕ цы иннӕ бон кӕд аразӕм, уырдӕм дӕр хонӕм фысджыты, мӕнӕ Хъозиты Мелитурӕн дӕр зохдзыстӕм. Дӕ бон мӕ мӕнӕ ерын дӕр фӕхонӕм. Уӕдӕ, уӕдӕ. Ерын дӕр дӕм кӕсынч. Уӕдӕ, уӕдӕ, уӕдӕ. Дӕ бон мӕ зӕгъой, цӕмӕй дӕм ӕргъуыстой. Уӕдӕ, уӕдӕ. Ис, ис, ӕмӕ сӕ хонӕм. Ӕмӕ вӕндӕ смохмӕ та? Ӕндӕр мохмӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕхонӕм фысджыты дӕр. Цалдӕр хатты Нафи дӕр уыди, Нафи фыдӕлты мӕрдты рухсаг уӕд. Еныр мӕнӕ Дзугаты Георгийӕн цы бындзыг урок уӕд йӕ лӕппу дӕр фӕхуыдтон, йӕхи кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕм ма фӕхуыдтаиккон, фӕлӕ афтӕ фӕхонӕм, кӕуыл фӕдзурӕм, уыдонӕн кӕд сӕхи нӕ райоддӕр. Сӕмӕ журын, ма мӕ гӕсгӕ уже кӕс хаттай журын, олоз дӕр эфиры вӕмбода ирон ӕвзагы тыххӕй мах журын. Ма комкоммӕ эфир нӕ вӕмбода, уӕд вӕмбода фысджытӕ дӕр, вӕййынц зонадон ахуыргӕндтӕ дӕр махмӕ эфиры. Фӕлӕ ма мӕ цы вӕмбода дӕр, нӕ гӕнӕн афтӕ саразын иу боны мидӕг, нӕ фынтӕсӕм мӕй ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон у, ӕмӕ бӕрӕгбон уый тыххӕй аразӕм махмӕ, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ дарддӕр дӕр тырной, цӕмӕй ирон ӕвзаг ахуыр кӕной, ӕмӕ ирон ӕвзаг базоной хуыздӕр ӕмӕ ма ирон фысджыты дӕр. Мӕ гӕнӕн афтӕ саразын, ӕмӕ хӕусы иу бон, кӕнӕ кӕд уыцы бон бӕрӕгбон у, уӕд иннӕ бонмӕ ӕндӕр бон рӕвдз, фӕлӕ фысджытӕ иуылдӕр ацӕуой скъоламӕ. Ӕмӕ скъолаты ауадзой ирон ӕвзаджы урок. Ӕмӕ ма фысджытӕм дӕр гӕнӕн ис ма бафтауӕм. Ахуыргӕндты, чидӕриддӕр кусы ирон ӕвзагыл, фыссы чингуытӕ, методикӕтӕ аразы, цӕмӕй ирон ӕвзаг куыд ахуыр кӕной, уыдон дӕр ассӕуой. Ӕмӕ ма ноджы уыдонмӕ дӕр организммӕ бафтауӕм ирон ӕвзаджы факультеты фӕндзӕм ӕви цыппӕрӕм курсы студентты. Кӕд уын цӕмӕй соммӕ базоной, кӕимӕ кӕимӕ уыдзысты, кӕй ахуыр кӕндзысты ирон ӕвзагмӕ, цы базоной ӕмӕ куыд фӕзӕмбӕлдӕн, афтӕ гом урок, нӕ? Афтӕ саразой алыхатт цӕмӕй никуыд фарст афтӕ, афтӕ хуыздӕр уыдзӕни ӕви сымах куыд хъуыды кӕнут, ӕви нӕ гӕнӕн афтӕ саразын, ӕмӕ уый ис пайда уыдзӕни? Афтӕ хуыздӕр уыдзӕн, кӕцы ӕнӕхъӕуы уӕрӕх ӕмвӕзадыл дӕ урок куы ауадзой, нӕ? Гьеныр мӕнӕ фӕззӕджы ӕз уагътон урок, ӕмӕ уырдӕм фӕхуыдтон ӕз ӕвзонг ахуыргӕнджыты, уымӕн ӕмӕ мах абон дзурӕм, ома мах куы нӕуал кусӕм, уӕд бӕсты сӕфт ӕрцӕудзӕн ӕмӕ кӕцы ӕвзонг ахуыргӕнӕгӕн мах йӕ фарсмӕ балӕууыдыстӕм, ӕмӕ цӕмӕй махӕн фидӕнмӕ фӕстагӕттӕ уа, уый тыххӕй хъуамӕ мах хонӕм нӕ уроктӕм, мах хъуамӕ нӕ дих кӕнӕм семӕ нӕ зонындзинӕдтӕ. Ӕмӕ ӕз фӕхуыдтон ӕвзонг ахуыргӕнджыты тыхджын бирӕ чидӕртӕ вӕййы уроктыл, афтӕ ног стандарттӕм гӕсгӕ нӕхи методисттӕ чи ахуыр кӕны, скъолаты чи кусы, уыдон дӕр ӕмӕ мӕнӕн рауагъдӕттӕ уыдысты, мӕхи ницут ирон факультеты ахуыр кӕнынц, мӕ уыдон дӕр фӕхуыдтон, цӕмӕй уыдон дӕр федтаиккой урок ног стандарттӕм гӕсгӕ куыд цӕуы. Илана? Тынг хорз у хоцы хъуыды, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Нӕ кӕстӕртӕ куы уыной мӕнӕ фысджыты дӕр, сароздзысты ӕвзонг ахуыргӕнджытӕ дӕр, уӕд чи зоны, кӕстӕрты хсӕн дӕр ахӕм разына ӕмӕ зӕгъа, ӕз дӕр сомбон кӕнӕ фыссӕг куы суаин, кӕнӕ та ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг, ӕмӕ уый тынг хорз у. Тынг хорз хъуыды у. Ӕмӕ ӕвзонг ахуыргӕнджытӕн та мах кӕддӕриддӕр стӕм цӕттӕ. Нӕм истӕмӕ куы бахоты, мӕнӕ мын ам баххуыс кӕ, сӕ фарсмӕ лӕууӕм. Ис Дзауы районы дӕр ӕвзонг ахуыргӕнджытӕ, ӕмӕ никуы сын нӕхи атигъ кодтам, уымӕн ӕмӕ уыдон дӕр сомбоны кусын хъӕуы. Ӕмӕ сын абон мах сӕ фарсмӕ куы нӕ балӕууӕм, уӕд сын зын уыдзӕнис. Знаешь, загътон уыцы хъуыды, уымӕн мӕ нӕ журам афтӕ ног стандарт, ног стандартмӕ гӕсгӕ архайӕм мӕ кусӕм мӕ имӕ ӕз лӕмбынӕг нӕ зонын ног стандарт цы у, кусӕм мах дӕр куыд фӕзӕгъынц советон хицауады выпускниктӕ стӕм, куыд фӕзӕгъынц, ахуыр кодтам, ӕмӕ уӕд мах бӕллыдыстӕм, ӕмӕ мӕнӕ фыссӕг-иу куы федтам ӕмӕ куы базыдтам, мӕнӕ чиныг фыссы, уӕд куыд мӕнӕ Хуыцауӕй равзаргӕ лӕг афтӕ кастыстӕм мах ӕмӕ сӕрмӕ дӕр чи кодтам, алцыдӕр, фӕлӕ мӕ тыххӕй дзурын мӕ Ирон чи зоны фысджытӕм дӕр кӕмӕдӕр хъыг фӕкӕса, фӕлӕ ӕз афтӕ мӕ нӕ фылдӕр хай, нӕ сывӕллӕтты фылдӕр хай, нӕ фысджыты нӕ зонынц цӕсгоммӕ дӕр ӕмӕ ма хъыгагӕн цы у, чиныгкӕсӕг дӕр нал и, ирон чиныгкӕсӕг. Уымӕн ма афтӕ куы ахъуыды кӕнӕм, нӕ уӕд чи зоны раст нӕ дӕн, астӕккӕ ацы бӕрӕгбон уый кой кӕй кӕнын, фӕлӕ куыд фӕзӕгъын, лӕгӕй сриссын бод, уый йӕ бӕрӕгбоны дӕр зӕгъы. Фӕлӕ шоу зӕгъджысту шоу ахуыргонд лӕг нӕм ис махмӕ, нӕ чи жур афтӕ ирон ӕвзаг размӕ кӕнӕм, ирон ӕвзаг размӕ кӕнӕм, фӕлӕ скъоладзаутӕй шал адӕймаг ис, шал адӕймаг зӕгъджысту сымахмӕ иу чиныг райстой ӕмӕ суанг куыд фӕзӕгъын, фыццаг сыфӕй кӕронмӕ бакастысты ирон роман, зӕгъӕм афтӕ. Уыдон нӕм цъус ис ерын рӕстӕджы. Иу 100% уыдысты мӕ гӕсгӕ ӕнӕхъӕн Ирыстоны Хуссар Ирыстоны. Куыд ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг дӕхимӕ гӕсгӕ? Мӕхимӕ гӕсгӕ кӕд у иууыл фылдӕр 10%. Уымӕй фылдӕр ой, уымӕн ауырны. Мӕнмӕ гӕсгӕ 10% дӕр цыма абон фӕрсагодӕм нал и, Советон Цӕдис рӕстӕджы мах фӕрсагодӕм уыдыстӕм, фӕлӕ гьеныр биосферӕстӕ интернет ӕмӕ диссӕгтӕ ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ биосферӕсӕн ӕмӕ хӕуыл дзурын. Мах абон ирон ӕвзагы тыххӕй дзурӕм, ӕмӕ зӕрдӕбындӕр загътон афтӕ, сымах астӕккӕ ӕз уын стыр бузныг зӕгъын, сымах ирон ӕвзагы ахуыргӕнджытӕ кӕй стут. Уымӕн ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ сымах куыд фӕзӕгъын астӕккӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр не стут, фӕлӕ стут хъахъхъӕнджытӕ. Уымӕн стут ирон ӕвзаг хъахъхъӕнджытӕ. Уымӕн ӕмӕ астӕккӕ афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд шал дӕр ис куыд фӕзӕгъ куысты бынат нӕ, кӕд уын зӕгъын зӕгъджыстӕм афтӕ, ӕмӕ ирон ӕвзаг размӕ кӕнынц. Ӕмӕ фыццаг стут сымах. Мачи ма фӕхъыг нӕдӕр фысджытӕ, мачи ма фӕхъыг бынтондӕр, фӕлӕ ӕз хъуыды кӕнын, уый зӕгъын комкоммӕ усы тыххӕй, уый тыххӕй. Фӕлӕ мӕ фӕнды бамбарын, цы хъӕуы саразын сымахмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй сывӕллонмӕ тырнындзинад фӕзына ӕмӕ чиныг балхӕна, балхӕнын кӕна хорз, зӕгъӕм, афтӕ балхӕнын кӕна ӕмӕ рахӕсса хӕдзармӕ ӕмӕ бакӕса. Ӕмӕ райсом ӕрбацӕуӕм, афтӕ зӕгъа ахуыргӕнӕг, мӕнӕ ирон мӕнӕ чиныг бакастӕн, ӕмӕ фӕнды, цӕмӕй ацы фыссӕгмӕ фӕдзурӕм ӕмӕ йемӕ дзурӕм, куыд ӕй ныффыста, куыд ын бантысти сарт кӕна ацы фыссӕг. Ерын мӕнмӕ гӕсгӕ сывӕллонӕн йӕ мадӕлон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг хъуамӕ хауи бӕрц бакуса ӕмӕ йын ӕй фыццаджыдӕр бауарзын кӕнын кӕна ирон литературӕ. Ӕмӕ сывӕллон куы нкъара, мӕнӕ мӕ ахуыргӕнӕг раппӕлдзӕн, мӕнӕ ахуыргӕнӕджы зӕрдӕмӕ фӕцыдтӕн, кӕй уарзын мӕ мадӕлон литературӕ, уый, уӕд ӕм, ӕвӕццӕгӕн, фӕзындзӕнис цымыдис ӕмӕ зӕгъдзӕнис, цӕй мухургӕнӕджы ма фӕхудинаг кӕнун ӕмӕ бакӕсун. Ма фӕхудинаг кӕнун ахуыргӕнӕг, фӕлӕ дзурын мастер-мӕ йӕхи бафӕнда. Ӕмӕ сывӕллӕттӕй ис ис нӕм ахӕмтӕ, кӕцытӕ цымыдис кӕнынц Ерманы дӕсӕм иуӕндӕсӕм къласы нӕ романтӕ нӕ, зӕгъӕм, фӕндаг сӕростӕрджи. Фӕрсынц сӕ Сострахыс Буциты Борунӕн ӕмӕ бакастысты йын сӕ ис нӕм ахӕм Фыдӕлты туг. Фыдӕлты туг йӕхӕдӕг кӕуылты у. Ерман кӕцы кӕм кӕсынц, фӕлӕ бакӕсынц. Ӕмӕ сӕм тынг цымыдисӕй бакӕсынц. Сӕ зӕрдӕмӕ тъемок фӕцӕуы, уӕд ӕй сӕрӕй кӕронмӕ бакӕсынц. Ӕнӕмӕнг вӕййы. Мах мухтохургӕнджытӕ мӕ хъуамӕ бӕрц бакӕнӕм ӕмӕ сывӕллонӕн бауарзын кӕнын кӕнӕм, цӕмӕйдӕриддӕр сывӕллон бакӕса ӕмӕ ирон чингуыты кӕсджытӕ фӕфылдӕр уой. Мӕн уый зӕгъын фӕнды, мӕ ирон къорд ис скъолаты, нӕ, ӕмӕ уыцы ирон къорд хъуамӕ уа бӕрзонд, фӕткӕвӕрд хъуамӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Гъеныр уыцы бӕрзонд ӕмвӕзад цӕй мидӕг и? Хъуамӕ сӕ цымыдис сывзарын кӕной. Уыцы къорды мах арӕх фӕуадзӕм газеттӕ алы мӕ алы бӕрӕгбонмӕ, искӕцы фыссӕгыл, стӕй тынг уарзынц докладтӕ. Ӕмӕ афтӕ нӕма сын мӕнӕ ӕз раттынмӕ, уыдон сӕхӕдӕг оцӕуынц библиотекӕмӕ дӕр бацӕуынц, фӕагурынц ӕмӕ ныффыссынц. Зӕгъӕм, ахӕм темӕ сын куы радтай докладӕн, фыццаг ирон сылгоймаг нывгӕнӕг, Чилӕхсаты Галинӕ, нӕ, уыдон ацӕудзысты ӕмӕ фырдиссагӕй бирӕ цыдӕртӕ ссардзысты, доклад ныффысдзысты ӕмӕ нӕсти бакӕсдзысты. Уый цӕуыл дзурӕг, уымӕй базондзысты, чи уыди ирон фыссӕг, то есть нывгӕнӕг сылгоймаг. Дарддӕр зӕгъӕм, афтӕ куы зӕгъӕм, мӕнӕ Дзаттиоты Сесилия, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ чидӕртӕ нӕ зондзысты, фӕлӕ ирон алӕмӕттаг фӕндырдзӕгъдӕг уыди, Москвайы царди ӕмӕ йӕ тынг уарзта Ростропович, ӕмӕ стӕй куы амарди, уӕд Дзӕуӕджыхъӕумӕ дӕр иу рцыд, мӕ йын йӕ ӕртахти райгуырӕн бонмӕ. Уый тыххӕй дӕр йе нофтӕ мӕнӕ алы бон кӕй кой кӕнӕм, уыдонӕй уыйас нӕ фӕцымыдис кӕнынц, фӕлтӕн дӕр цалдӕрты куы фӕдзурой, хӕуи стыр ахъаз кӕны ирон фыццагмӕ цымыдис фӕзынын кӕныныл. Стӕй тынг арӕх фӕуадзӕм мах алы малгъуызон цымыдисон викторинӕтӕ ӕмӕ викторинӕйы ӕз фӕраздӕронӕй дзурдзысты, сӕхи фӕцӕттӕ кӕнынц, афтӕ йын комкоммӕ сын нӕ зӕгъдзӕн. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, уӕддӕр сытъимо фӕнды уӕддӕр уыцы ӕрыгон скъоладзауы, цӕмӕй уыцы бамбара, базона, кӕронмӕ кӕнон. Уымӕн ӕмӕ сӕмӕ зонын, ӕз тӕккӕ фысджытӕ кӕд исчи кӕсы, нӕ чи зоны ахъуыды кӕнын, хамагъоз дӕр мӕнӕ скъоладзаутӕ ныффыссон исты, куыд фӕзӕгъӕм, чысыл разӕрдӕй бодӕгӕ ӕмӕ стыр романмӕ, цӕмӕй сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуа. Сабон сӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ сӕ фӕнды бафӕрсын иронау. Ирон мӕнӕн мыхуыргӕнинӕгтӕ тынг цымыдис кӕны, ӕгъдӕуттӕ кӕм вӕййы, уацмысты мидӕг, зӕгъӕм, мӕнӕ тугисыны ӕгъдау, зӕгъӕм, мӕнӕ истори ӕмӕ сӕ уыдон тынгдӕр цымыдис кӕнынц. Ӕмӕ ахӕм уацмыс куы ахуыр кӕнӕм, уӕд ӕй зӕрдиагӕй дӕр сахуыр кӕнынц ӕмӕ мын ӕй бахъуыды кӕнынц. Мӕнӕн афтӕ кӕсы, ӕмӕ не гъдӕуттӕ уӕддӕр куы хӕссӕм абоны онг дӕр ӕмӕ сӕ хъуамӕ хъахъхъӕдгонд куы цӕуой, афтӕ сӕ сывӕллӕтты дӕр Ахуыр кӕндзысты, хъуыды сӕ кӕндзысты ӕмӕ ирон ӕгъдау дӕр нӕ фесӕфдзӕнис ӕмӕ ирон культурӕ ӕмӕ ирон форм ӕмӕ афтӕ кӕсы. Хиныр ӕз рохотыдтӕн ӕви ӕмӕ фӕндзӕм мӕн кӕстӕр къластӕ сты нырма стыр цымыдисонӕй фӕхъусынц хӕст цаутӕм, стыр фыдыбӕстон хӕсты цаутӕм. Хин мӕхӕдӕг дӕр тынг фӕдис кодтон, фӕлӕ мӕнӕ Плиты Иссӕ нырхутагдон куы цыдыстӕм, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Плиты Иссӕ легендарон хъайтармӕ уый кой цас фӕкодтам, фӕлӕ сын афтӕ нӕ загътон, зӕгъгӕ, сымах уый дӕр нӕ зонут, мӕнӕн 1060 дыккӕгӕм, ӕртыккӕгӕм азты стыр карибаг кризис уыди ӕмӕ ӕртыккаг дунеон хӕст хъуамӕ райдыдтайт ӕмӕ Иссӕ куы надайт, ӕвӕццӕгӕн байдыдтайт уымӕ. Дыккаг бон чысыл лӕппу афтӕ Бестауты Арсен мӕ афтӕ мӕ ном Плиты Иссӕ ӕртыккаг дунеон хӕст нӕ бауагъта, карибаг кризистӕм уыди, стӕй зӕгъӕм ӕй Че Гевара Кубӕйы кӕй сын куы кӕна, тынг цымыдисонӕй. Хиныр Ома афтӕ зӕгъӕн ис, мӕ скъоладзаутӕ сӕхицӕн агурынц хъайтар. Агурынц. Цӕмӕй ухызӕн уой, цӕмӕй уымӕ тырной, цӕмӕй ахӕм ӕгъдауӕй. Хицӕбиттонтӕ хиныр ӕз алыхатт дӕр сын фӕдзурын, зӕгъгӕ, мӕнӕн ис царды идеал уый Че Гевара алыхатт дӕр ӕмӕ урокты дӕр ӕй кӕм куыддӕрты, куыддӕрты, фӕлӕ алы урокыл дӕр йӕ кой ракӕнын. Уымӕ легендарон хъайтар, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирӕттӕм дӕр тыхджын бирӕимӕ хӕстон темӕ сӕ тынг цымыдис кӕны. Хинӕн мӕн афтӕ зӕгъын фӕнды мӕ Кочысаты Мухарбег дӕр цыдыстӕм ӕмӕ Иликъоты Мураты дӕр. Хин Иликъоты Мурат йӕхӕдӕг зонут мӕ тынг взонг ацыди хӕстмӕ ӕмӕ йӕ Ирыстон нымадта дидинӕгкалӕг цӕхӕрадоныл ӕмӕ, зӕгъгӕ, дзы рыздӕхдзынӕн уыцы дидинӕгкалӕг цӕхӕрадонмӕ ӕмӕ дзы сӕрибарӕй амондджынӕй цӕрдзынӕн. Ванда ныхасмӕ кӕдӕй хъуыды кӕнут нӕ советон хицауады рӕстӕджы мах куы ахуыр кодтам скъолайы, уӕд иу нӕм ӕрбацыдыстӕм махмӕ Стыр Фыдыбӕстон хӕсты чи архайдта хӕсадӕн. Ӕмӕ йын дзырдтой, цы хабӕрттӕ уыди, куыд арӕзтой сӕ, куыд хӕссыдысты, цы хъайтардзинад равдыстой хӕудӕтты. Ӕмӕ мӕ мах афарста, искы фӕхуыдтат нӕхи хъайтарты мӕнӕ Ирыстоны лӕппутӕ чи сты, уацамонгӕтӕ чи райста, сӕм ӕрбасой скъоламӕ мӕ семӕ аныхас кӕной ӕви куыд хабар куыд ӕмӕ остӕккӕ куыд фӕзӕмбӕлдӕн мӕ сывӕллӕттӕ дӕр тырнынч мӕ раст куыд загътай сӕ идеалмӕ нӕ сӕ идеал у хъайтар лӕг. Цӕмӕй тырну, цӕмӕй у хуызӕн уой, цӕмӕй уыдонӕн дӕр афтӕ кад кӕной, куыд мӕнӕ ашы хъайтарӕн. Ӕз мӕхӕдӕг уагътон гом урок тесты куыдзӕгӕн хурыскӕсӕнӕрдӕм нӕ ныгъуылын. Ӕмӕ ам ӕцӕгӕйдӕр дыууӕ нӕмӕсты хабӕрттӕ куыд ӕвдыст ӕрцыдысты, хӕдон сывӕллӕттӕ куы бакастысты, уӕд сӕ цӕссыгтӕ дӕр даурӕдтой. Ӕмӕ фӕхуыдтон урокмӕ хъайтартӕ, мӕнӕ уацамонгӕ кӕмӕн радтой, ахӕм дӕр нӕм ис йӕ цӕрӕнбон бирӕ Бизонтӕй Алан, Кӕркуӕстӕй дӕр ма лӕппутӕ фӕхуыдтам. Ӕмӕ нӕм саккаг кодтой урокмӕ, ӕрдзырдтой, чи кӕм хӕцыдис, сгуыхтдзинӕдтӕ сын уыдис мӕнӕу цы хӕсты бонты. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ ахӕм цымыдис скодтой хоцыцотӕ мӕнӕвтӕ ӕмӕ та йын афарстой, кӕд та дам уадзӕм ахӕм урок. Ӕмӕ хоцы урок ма райхӕлдтон ӕз фаронӕттӕн курсыты Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ дам дӕ фӕлтӕрддзинадӕй дам министр ӕвдис мӕ Майрӕмыкъаты Фатимӕ нын уыдис нӕ къухдариуӕг ӕмӕ йын хоцы урок райхӕлдтон. Ӕмӕ ма йӕ сбастон Дзӕуджыхъӕуы ма цы цаутӕ уыдысты, уыдонимӕ ӕмӕ мӕ нӕ бауырндзӕнис, сӕ цӕссыгтӕ фӕкалдтой. Мохӕн махофта тӕригъӕд нӕ фӕкодтой, зӕгъгӕ, хохӕн уӕззау уавӕрты ӕцӕгӕйдӕр куыд уыдыстут. Ӕмӕ уый цӕуыл дзурӕг у, уый дзурӕг у, ӕмӕ сывӕллон абон цы фена, уый никуы ферох кӕндзӕн. Ӕмӕ ахӕм гомуруктӕ ӕнӕмӕнгӕй хъӕуынц. Бундесмохмӕ Мохмӕ дӕр хирин мох фӕллог форсы цӕрджытӕ мохмӕ тыхджын бирӕ ӕвзонг лӕппутӕ радтой сӕ цард, сӕ нӕмттӕ абон уынгтӕ дӕр хӕссынц ӕмӕ Канд нӕ, фӕлӕ махмӕ ма ноджы дӕр ирон ахуыргӕнджытӕ дӕр уыдон дӕр тыхджын арӕх ӕрбахонынц уыцы хъайтарты, кӕцытӕ стыр хъайтардзинад равдыстой абоны сӕрибардзинады сӕраппонд. Мӕ хин мӕхӕдӕг афтӕ урок куы уадзын, уӕд ӕз тыхджын арӕх фӕхонын мӕнӕ ветеранты, уыдон арӕх вӕййынц уроктыл ӕмӕ сӕгӕй дӕр уыдон дӕр афтӕ тынг сӕ цӕссыг дӕр фӕкалынц уыцы цаутӕм хъусгӕйӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ хӕуи зынын кӕны ахуырдзаутӕм патриотон. Мах шукр кӕнӕм, мах журам астӕккӕ скъолайы сывӕллӕттӕ сахуыр кӕнынц, куыд ахуыр кӕнынц, мах смах мӕ фӕзырдтам уый тыххӕй базонӕм ӕй, бамбарӕм ӕй уӕддӕр, сыхъӕ ма ноджы фылдӕр саразын, цӕмӕй сывӕллӕттӕ скъола ӕддейӕ дӕр ирон ӕвзаг ахуыр кӕнын нӕ тырной уымӕ, цӕмӕй чингуытӕ дӕр фӕрсой, иронау газет дӕр бафӕрсой, фидиуӕг дӕр бафӕрсой, ӕмӕ ма куыд сӕ бон шу нӕ ирон ӕвзагмӕ базонын, нӕхи дӕр базоной. Ӕмӕ сымах куыд хъуыды кӕнут, скъолайӕ куы рахизы сывӕллон, сывӕллонмӕ хӕдзармӕ нӕ бацыди, хӕдзары дӕр ирон ӕвӕццӕгӕн фӕдзурынц, ӕмӕ уым дӕр ирон ӕвзаг дарддӕр парахат кӕны, фӕлӕ уӕнгӕ сывӕллон иронау фӕдзуры? Ӕви сагурын байдал сывӕллонӕгты уынгӕ, цӕмӕй, куыд фӕзӕгъынц, сымӕдзӕгтӕ саразын, цӕмӕй сывӕллонӕн ӕддӕр алыхатт дӕр фарсмӕ уа, куыд фӕзӕгъын, ирон ӕвзаг йемӕ уа алыхатт дӕр. Ерын махмӕ нӕ ахуыргӕнинӕгтӕ иууылдӕр иронау дзурынц скъолайы дӕр ӕмӕ стӕй сӕ хӕдзармӕ куы фӕцӕуынц, уӕддӕр иронау дзурынц, уымӕй сӕм мӕ зӕрдӕ не хсайы. Ӕмӕ мӕхицӕй нӕ пуцвӕйын, зӕгъгӕ, нӕ сывӕллӕттӕ дарддӕр дӕр уыдзысты хофтӕ. Нӕй нӕм ахӕм сывӕллон, кӕцы хӕдзары дӕр дзура уымӕ уырыссагау ӕмӕ уынджы дӕр нӕй нӕм. Ермӕ нӕм уырыссаг сывӕллӕттӕ вӕййы, ӕмӕ уыдонимӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, скъолайы фӕдзурӕм уырыссагау, фӕлӕ никуы дӕр ыл хъуыды кодтам ӕмӕ Дзоны чи райгуырдис ӕмӕ чи хъомыл кӕны, хӕлыцы кӕстӕртӕ сӕ мадӕлон ӕвзаг баивой ӕндӕр ӕвзагӕй. Ӕндӕр сын сӕйрагдӕр бынат у махӕн нӕ мадӕлон ӕвзаг, стӕй та ӕндӕр адӕмы ӕвзӕгтӕ. Ӕмӕ уымӕй нӕ тӕрсын, нӕдӕр. Еныр офисон ныхӕстӕ нӕ дзурдзынӕн, фӕлӕ махӕн абон хӕуи нӕ хӕс у, ӕмӕ цӕмӕй ирон ӕвзагмӕ уарзондзинад зынын кӕнӕм, мӕ уый тыххӕй мӕнӕ хин нӕуӕгӕй та уыцы интегративон уроктӕ, цӕмӕй сын цымыдисдзинад ӕвзӕрын кӕна. Хиныр алы фыссӕг дӕр куы фӕцӕуӕм, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах уыдонӕн сӕхи бӕрны бакӕнӕм, цӕмӕй уыцы фыссӕджы биографи сбӕлвырд кӕной, цӕмӕй цуосмыстӕ ныффыстон ӕмӕ уый уыдонӕн афтӕ тетрӕдтӕ сын ис ӕмӕ уыцы тетрӕдты уыдон фӕфыссынц, цы мадзӕлттӕ цы ссарынц чингуыты библиотекӕтӕм ацӕуынц ӕмӕ стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕрӕхдӕр радзурынц ирон чиныджы цы биографи ӕмӕ цы зонындзинӕдтӕ, уыдонӕй ноджы фылдӕр цыдӕртӕ. Гъеныр ма мӕн фӕнды газетты тыххӕй зӕгъын, хин республикӕ арӕх сын фӕдзурын цавӕрдӕр хабӕрттӕ республикӕ ӕмӕ хин цалдӕр ӕйрофыстой хин мӕнӕ июнӕй фӕстӕмӕ исдзысты республикӕ. Омо цымыдисӕм цы кодта. Уымӕн ӕмӕ дзы вӕййы цыдӕр нахуыр кроссвордтӕ ӕмӕ сӕм цымыдис сывзӕрын кодта, куы сын ӕрбахастой заман хай республикӕ ӕмӕ ацыдысты ӕмӕ сӕхицӕн республикӕ дӕр рафыстой. Ӕмӕ Хурзӕрин газет та кӕс ирон ӕфсӕн? Хурзӕрин газет. Мах ирон ӕвзагыл кой кӕнӕм? Нӕ, ӕз Хурзӕрин газет мӕхӕдӕг исын, фӕлӕ гъеныр ӕз цӕмӕйдӕр сабиты уыцы газетӕй бацымыдис кӕнын, уый зӕгъын мӕнӕн мӕ бон нӕу. Фӕхуыздӕр кӕнын хъӕуы? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕви уӕддӕр хъӕуы? Цавӕрдӕр ирон цыдӕр сабитӕн дӕр дзы цыдӕртӕ ӕвӕццӕгӕн хъӕуы. Афтӕ. Мӕнӕ ирон. Бынтон чысыл сабитӕн нӕ, фӕлӕ стандарттӕм гӕсгӕ куыд фӕдзурӕм, зӕгъгӕ, абон сур урок ничиуал уадзы. Цавӕрдӕр хъуамӕ цымыдисон уа ӕмӕ цымыдис ӕвзӕрын кӕна ахуырдзаутӕм. Афтӕ гъеныр газеты дӕр цыдӕр афтӕ хъуамӕ уа хин республикӕ, алкӕмӕ дӕр цымыдис ӕвзӕрын кӕнын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сабитӕн дзы гӕр вазыгджын уацтӕ вӕййы, фӕлӕ дзы сӕхицӕн ссардзысты уыдон дӕр, чи кроссворд саразӕн, чи дзы афтӕ сӕрцъӕлгӕнӕнтӕ, афтӕтӕ. Иу фарста ма ис, кӕсы, бирӕ фарстатӕ ирон ӕвзаг здӕхӕй, фӕлӕ мах хастӕккӕ журӕм ахӕм фарстатӕ, кӕд сомбон, куыд фӕзӕмбон, абон куы нӕ журӕм, ӕд сомбон байрӕджы уыдзӕни. Фӕлӕ ӕрыгон фыссӕг иронау чи нӕм и, ӕви кӕм и? Ӕмӕ куыд схъомыл кӕнӕм? Цӕмӕй иронау фысса, йӕ хъуыды дӕр иронау уа, йӕ фыст дӕр. Ӕз поэтмӕ дӕр бӕллын, цӕмӕй уа ирон ӕрыгон поэт, иронау чи фыссы ӕмзӕвгӕтӕ. Уый тыххӕй мӕнӕ ирон литературӕйы къорд стыр ахъаз кӕны хауцы хабарӕн. Иннӕ махӕн вӕййы поэзийы 5-минутон, кӕцыран уыдон ныффыссынц иугай-дыгай куплеттӕ. Сӕхӕдӕг. Сӕхӕдӕг. Рымысынц. Рифмӕ гӕсгӕ куыддӕр фӕцалх вӕййынц ӕмӕ фӕфыссынц. Мӕ гъеныр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис ахӕмтӕ, кӕцытӕн, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр курдиат ис ӕмӕ ныффыссынц дзӕбӕх. Мӕ сӕм стӕй цымыдис ӕвзӕрын кӕнын, ӕвӕццӕгӕн, фӕфыссынц хӕдзӕртты дӕр ма стӕй сӕрбохӕссынц мӕ литературон поэзийы фондз, нӕ, поэзийы 5 минут махӕн алы урокыл дӕр вӕййы. Мӕ уыцы урокмӕ иу дӕр сӕ курдиӕттӕ равдисынц ӕмӕ ныффыссынц иу куплет ӕви дыууӕ, уӕддӕр афтӕ ӕмӕ фӕфыссынц. Махӕн дӕр ис ирон ӕвзагмӕ литературӕйы кабинет, мӕнӕн дзы ис литературон газет дӕр, кӕцыран махӕн дӕр сӕ уацтӕ дӕр фӕфыссӕм, сӕхӕдӕг ӕй рауадзынц, сӕхӕдӕг ӕй ныффыссынц, тынг райгонд сӕ дӕн уымӕй. Ӕмӕ алы сӕрхбонмӕ схонӕм афтӕ фӕивынц газет. Ӕмӕ ӕрӕджы нын уыдис конкурс кабинеттӕй дам, кӕцы бацахсдзӕнис фыццаг бынат районы. Ӕмӕ не скъолайы ирон ӕвзаг кабинет, литературӕйы кабинет бацахста фыццаг бынат. Мӕ тынг фӕцин кодтой сывӕллӕттӕ. Сӕхи къухӕй кабинет иууылдӕр арӕзт. Цыдӕриддӕр нӕм дзы ис абон бон дӕр уыдон сты сӕхи къухӕй арӕзт. Ӕмӕ та дарддӕр дӕр ноджы ма та дам кӕд уыдзӕнис ахӕм конкурс. Ӕмӕ уый цымыдис кӕны сывӕллӕттӕн сӕхи дӕр. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ тыхтӕ дӕр фӕлварынц. Ис нӕм ахӕм сывӕллӕттӕ, кӕцытӕ афтӕ бады-бады ӕмӕ ахуыргӕнӕг ӕз дам зӕгъдзынӕн, ӕмӕ иу рӕгъ, дыууӕ рӕгъ, ӕртӕ рӕгъы, ӕмӕ йын рауади рифмӕ ӕмӕ цыдӕртӕ загъта йӕхи зондӕй. Ӕмӕ мах та уыдӕттыл ноджы ӕрхъуыдыстӕм, цӕмӕйдӕриддӕр сын кӕм сӕ рифмӕ бараст кӕнӕм, кӕм сын ноджыдӕр ӕххуыс кӕнӕм. Ӕмӕ фӕлварынц сӕхи. Цайдагъ кӕнынц. Ӕмӕ райсӕм конкурс дӕр хайад, мӕнӕ куы Хъазиты Мелитон куы уагъта, чиныг дӕр дзы куы рауагъта, сисфӕлварӕн, афтӕ нӕ хуынди. Махӕн дӕр нын ис Дзауы бирӕ ахуыргӕнинӕгты ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр, радзырдтӕ дӕр, поэзи дӕр. Алыран дӕр сӕхи тыхтӕ взарынц ӕмӕ уымӕй тынг райгонд дӕн. Мӕрдӕмӕ мӕнӕ гъондӕ ма загъта, ма зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди фӕстагӕтты тыххӕй куы загътай. Ома не скъолайӕ фӕхонын байдайы, фӕхонын байдайы мӕ уроктӕм, чи ацыди скъолайы ахуыр кӕнынмӕ ирон ӕвзаджы факультетмӕ. Сымах кълӕстӕй уӕхи ахуырзаутӕ, уӕхи учениктӕй кӕд уыдонӕй чи ацыди ахуыр кӕнынмӕ ирон ӕвзаджы факультетмӕ? Ис нӕм Джемохмӕ дӕр ахуыргӕнӕгӕй кусынц ирон дӕр. Иу дзы иу Безонтӕй Эльда, иннӕ Газзоты Золинӕ. Ис нӕм ӕвзонгтӕ ахуыргӕнджытӕ, кӕцытӕ ацыдысты не скъолайӕ ӕмӕ нӕ фӕстӕмӕ дӕр раздӕхтысты. Ирон район нын гыццыл у ӕмӕ сӕ дихтӕ нӕ фӕкӕнӕм, ай Дзауы скъолайы у интернат у, фӕлӕ нӕхи зерын Дзауы скъолайы дӕр куыстон, ирон та интернаты кусын, мӕ дыууӕты дӕр мӕхи хъӕбултӕ хонын. Ӕмӕ мӕм фӕстӕмӕ куы ӕрбаздӕхынц, уӕд ӕрӕджы Ходзеостаггаг скъолайы уагъд цыдис гом урок, мӕ мохуыргӕнинаг уыди. Мӕм кӕсын, кӕсын ӕмӕ афтӕ тынг фӕцыдис мӕ зӕрдӕмӕ, ӕмӕ йын ӕз афтӕ, зӕгъын, никуы ахъуыды кодтой, мӕ ахуыргӕнӕгӕн йӕ ахуыргӕнинаг йӕ цуры йе мрӕнхъ ауагъта ахӕм диссаджы урок. Ӕмӕ сын ӕхсызгон вӕййы сӕхицӕн дӕр. Мӕнӕн мӕхицӕн тынг ӕхсызгон вӕййы. Мӕ дӕ ноджы офӕрсынц, мӕ мӕ куы фӕрсынц, уый мын ноджы ӕхсызгондӕр вӕййы. Мӕнӕн та куыд бакӕнон, мӕнӕн та цы саразон. Ӕмӕ тырнынц размӕ. Ӕмӕ мын ӕхсызгон у, ӕмӕ фӕфыдӕбон сыл кодтам, ӕмӕ нӕ бынатмӕ мах цӕттӕ кӕнӕм, нӕ фыдӕбон дзӕгъӕл нӕ фӕцис, ӕмӕ нӕ фӕстӕ чи кӕна ирон ӕгъдау, ирон форм чи хӕсса, уыдон нын цӕттӕ сты. Ванда? Инер мӕнӕн дӕр цалдӕр ӕртӕ размӕ мын уыдис рауагъдонтӕ, ӕцӕг махӕн нӕ кълӕсты уыйбӕрц ахуыргӕнинӕгтӕ нӕ вӕййы, фӕлӕ уӕддӕр уыдис ахӕмтӕ, кӕцытӕ ирон хайадмӕ бацыдысты. Мӕ инер нырма ахуыр кӕнынц, фӕлӕ сӕ мӕхи уроктӕм фӕхуыдтон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕхӕдӕг алкӕцы урокы дӕр стыр хайады уистой алхатт дӕр мӕ ну, уыцы уроктӕ уыдысты куыд мӕнӕ инсценировкӕгонд уроктӕ, афтӕ ма, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон сӕ зӕрдыл уыдӕттӕ бадардтой ӕмӕ сӕхӕдӕг дӕр куы практикӕйы дӕр куы цӕуой ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр куы цӕуой, уӕддӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон алыхатт дӕр цӕрдзысты ахӕм уроктӕ ауадзынмӕ. Фарон исчи ахуыргӕнинӕгтӕй ӕрсыди нӕ институтмӕ башыди факультетмӕ? Иуӕндӕсӕм къласӕй дыууӕ чызгы ацыдысты ирон факультеты ахуыр кӕнынц. Ахуыр кӕнынц. Смохӕй? Махӕн ацы ахуыразы нӕ ацыдысты. Мӕнӕн развӕлгъау равзӕрстой сӕ дӕсныйӕдтӕ ӕмӕ нын цы нӕ уыдис. Фӕлӕ иннӕ нын алыхатт дӕр вӕййы ӕмӕ Өзеше тхезар алкӕсы адӕймаг дӕр хъуамӕ йӕ фӕстӕ кӕддӕр ныгъуыза, кӕсы йын дарддӕр йӕ куыст дӕр кӕнджын, йӕ егъдау дӕр ын кӕнджын, ӕмӕ ма ноджы размӕ дӕр йӕхӕдӕг басаджы, ӕмӕ ноджы ног арӕнты ахизджыни. Мӕ уый тыххӕй дзурын. Баззади мӕ махӕн уыцы фадат, мӕ уыцы ныфс, мӕ махӕн ис нӕ фӕстӕ фӕстӕгӕттӕ ницы кӕдон дарддӕр кӕнджысты, ирон ӕвзаджы хабӕрттӕ дарддӕр кӕнджысты уыдон. Уӕдӕ ис нӕм, ирон нӕм хорз кӕстӕртӕ нӕм ис, стӕм фарастӕм кълӕсты, кӕцытӕ тынг ӕнувыд сты сӕ мадӕлон ӕвзагыл. Ӕмӕ мӕ ныфс ис, уыдонӕй ӕнӕмӕнгӕй дӕр сӕ исчи равзардзӕнис ацы дӕсныйад ӕмӕ уыдзӕнис дарддӕр ирон тырыса, ирон фарнхӕссӕг, уый ныфс мӕ и. Мӕн дӕр ис ныфс, уымӕн ӕмӕ нӕхӕдӕг абон цы уроктӕ уадзӕм, уымӕй стыр цымыдис ӕвзӕрын кӕнынц мӕ фыссынц, тырнынц, цыдӕртӕ фӕагурынц ӕмӕ мӕн ныфс ис, ӕмӕ кӕддӕр чидӕр нӕ зӕгъдзӕн, зӕгъгӕ, ирон ӕвзаг абон у диссаг ӕвзаг у, уый мӕнмӕ тынг хъыг фӕкастис ӕмӕ уый кӕд кӕйдӕр гауызы бын мӕнӕ Путин куыд фӕдзуры Батгавиорны, ахӕм ныхӕстӕ нӕ уыдысты, уӕд у диссаг ӕвзаг цӕмӕн у, махӕн ахӕм диссаджы фыдӕлтӕ уыди ӕмӕ мах ирӕттӕ цӕрӕнбонты нӕхи реклама кӕнын дӕр никуы зыдтам ӕмӕ нӕхи стауын дӕр. Ӕмӕ ерын хъӕуы махӕн цы фыдӕлтӕ уыд ӕмӕ махӕн цы парахат зӕххытыл цардыстӕм ӕмӕ нын цы рӕсугъд ӕвзаг ныууагътой, уымӕй дарддӕр ма Вассойы ӕвзаг, Къостайы ӕвзаг, уыдонӕн дӕр искӕй куы уыдаиккой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, диссӕгтӕ кодтаиккой, фӕлӕ мах куыддӕр афтӕ нӕхи не стауӕм. Ӕмӕ мӕн ахӕм цӕвиттон ӕрхӕссын фӕнды, аци аз сентябры мах сарӕзтам ирон ахуыргӕнджыты ассоциациимӕ. Ӕмӕ нӕм фӕуазӕг сты Дзӕуӕджыхъӕуы ис ахӕм парти Иудзинад, ӕмӕ цалдӕр лӕг нӕм фӕуазӕг сты ӕмӕ дзы иу дзырды бар ракуырдта ӕмӕ афтӕ дзуры, зӕгъгӕ, ӕз Цхинвалы уынгты куы цыдтӕн, уӕд мӕ цӕссыгтӕ калдысты фырцинӕй, зӕгъгӕ, чысылӕй стырӕй алкӕцыдӕр хъуысти алкӕцы скъолайы уынгӕй хӕдзары ирон ныхасмӕ, зӕгъгӕ, махмӕ Дзӕуӕджыхъӕуы ирон нау ничиуал фӕдзуры ӕмӕ уый абон стыр тӕккӕ дӕр проблемӕ у Цӕгат Ирыстоны махмӕ дӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ мах абон тынг архайӕм. Уыдонмӕ мах кӕрӕдзимӕ тынг дард лӕммӕстӕй сыстадтам, мӕн афтӕ зӕгъын. Не кӕд цины цӕссыгтӕ калдта, уӕд та Дзӕуӕджыхъӕуы фыст куы бахӕццӕ вӕййӕм, уӕд банер куы фенын мӕ мӕнӕ Чылауийы ӕмӕ дзы фыст и слива, тире, этот Члауи, джитри, то есть огурец, тире, джитри, кӕрдо, ӕмӕ зан хауцы банерты смох цых цыхорц кӕнын, та искӕцы мӕгуыр куы баххуыс кӕниккат, уӕд ӕвӕццӕгӕн хуыздӕр уаид. Уӕд цыфӕнды йын абон кӕд мӕ уӕ сыхӕгтӕ дзурынц, зӕгъгӕ, алантӕ нӕ фыдӕлтӕ уыдысты, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сымах абон хауӕнгуыр хаудыстут ӕмӕ цавӕрдӕр цӕстуынгӕрмӕджытӕ кӕмдӕр ауындзут мӕ уӕхи худинаг кӕнут. Сымах Уый куы дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, уый уый худинаг у. Худинаг у. Куы зӕгъын, гуырдзы афтӕ искуы бакодтай, куыд никӕцы наци афтӕ. Уый ӕнгӕрсыдыстӕм мӕнӕ хъӕуы нӕмӕг. Ну, хъӕуы куыд ирын чылауинын ныв кӕнӕм ма хауыл нӕ рӕстӕг бахорз кӕнӕм, уый бӕсты сӕ фӕхуыздӕр кӕнӕд цыдӕр сӕ. Ну, цыдӕр критерий хойы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕзӕн мӕнмӕ то ӕз фӕкӕуын, ӕнӕуи тыхджын худинаг у, ма смох бон схъиудтытӕ кӕнут ӕмӕ уӕ сыхӕгты фхӕрут, ӕмӕ уыцы сыхаг дӕр дӕхӕдӕг дӕ цуанонмӕ цунумӕ бадзурай, чидӕр нӕмӕ цунумӕ бадзурдзӕн. Мӕн добун де взаг сӕрбӕрзонд куы нӕ уай ӕмӕ де взагыл куы нӕ дзурой хӕдзары дӕр ма, хин дуканимӕ куы бацӕуай, цыма мӕнӕ кӕцыдӕр фӕсарӕйнаг ӕвзаг дзуры, софтӕ дӕм ныккӕсдзысты ӕмӕ дӕм ницӕй тыххӕй нӕ ирон рӕсугъд ӕвзагыл не сдзурдзысты. Раст зӕгъы ме мбал, уымӕн ӕмӕ ирон кӕдӕффӕндохис мӕнӕ Хуссар Ирыстоны ӕхсызгон уый ӕмӕ ирон ныхас хъусыс. Фӕлӕ Дзӕуджыхъӕуы та ибон омӕй размӕ мӕ кӕстӕр сывӕллон акодтон мемӕ ӕмӕ уырыссагау дзурмӕ мӕм афтӕ здесь там нас не понимают ӕмӕ дам афтӕ дзурӕм. Нӕрӕгмӕ фӕхъуыдтӕн цӕл дзуры ироно, ироно ничи дзуры мӕ мухтар афтӕ дзурӕм. Мӕн кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕддӕр иуырсыгъдон хостӕ нӕ загътон иронау дзурын ӕмӕ дзурдзынӕн, фӕлӕ сывӕллон мӕн не мбары, мӕн афтӕ нӕ зӕгъӕм мухтарон ӕмбардзысты. Мӕн ерын куыд дзурӕм, зӕгъын афтӕ дзурӕм. Ӕмӕ стӕй рукъӕй куы хӕссыстӕм, уӕд афтӕ ерӕн тадам ам хорз дзурдзыстӕм. Зӕгъын, ерын хорз дзурдзыстӕм, уымӕн ӕмӕ сывӕллон цӕмӕй райдайа фыццаг бонтӕ дзурын нӕ, уый арф бонкъоры. Ӕмӕ сывӕллон иронау зоны, дзуры, ӕмӕ нӕ хотой, не взаг цӕй ма махмӕ цӕмӕ хӕццӕ кӕнӕм ӕви. Ӕмӕ Мсымӕ фӕнды зӕгъын, абон нӕ президент рарфӕ кодта ирон ӕвзаджы бӕрӕгбоны тыххӕй. Ӕмӕ йын иу хъуыды ис, кӕсы мӕн фӕнды, цӕмӕй йӕ сымах дӕр жуапп раттам. Абон дӕр ма нӕ бирӕ, абон дӕр ма бирӕ ныхдуртӕ ӕмбӕлы ирон ӕвзаг. Цӕхдуртыл гъомбӕл ӕма бон уӕдӕ. Ӕмӕ сысты усы. Мӕ куыд саразӕм уфтӕ мӕ усы ныхдуртӕ ма уой нӕ фӕндаг. Фыццаджыдӕр уый мӕ сабидӕтты хъуамӕ дзурой сӕ мадӕлон ӕвзагыл. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уырыссагау дзурын уыдон сахуыр уыдысты скъолаты. Стӕй мӕ уый зӕгъын фӕнды мӕ ирон ӕвзагмӕ литературӕйӕн хиуыл сахати фӕсарӕйнаг ӕвзагӕн цал сахати хиуыл. Иуӕндӕсӕм къласы программӕ куы сисӕм нӕ, уӕд дзы ис 68 сахаты ӕмӕ дзы дыууын цыппортӕй фысджытӕ хирын кӕуылты у Нафийы фыдӕлты туг нӕ, ӕмӕ уымӕн фондз сахаты мидӕг хин хаст ӕмӕ фидыдот Толстойӕн. Мӕ 5 сахаты мидӕг уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъуамӕ бафӕрсой, фыдӕлты туг куы нӕ бафӕрсой, уӕд ӕмцӕф-умцӕфтӕй нӕ радзурдзынӕ, кӕуылты у мӕ фӕстагӕттӕм цас сиды. Хо, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, хо, мӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕхицӕн дӕр уыдис иуӕндӕсӕм къласы уроктӕ, ӕмӕ ахӕм масштабон программӕ уемӕ куыд тыхджындӕр дӕ куы фӕндаддӕр ӕй нӕ фӕуыдзынӕ. Раст у, ӕмӕ ма мӕн фӕнды зӕгъын уый, ӕмӕ кӕцыдӕр кълӕсты нӕ хъӕуы фӕфылдӕр кӕнын кӕм ӕвзаджы уроктӕ, кӕм та литературӕйы уроктӕ. Мӕн тыххӕй курӕг стӕм программӕ аразӕтӕм, цӕмӕй кӕм гӕнӕн ис, уымӕн баххуыс кӕной. Ӕмӕ нӕмӕнг хъуыддаг кӕцун моцмыстӕн дӕр кӕмдӕр фылдӕр сахат рдзурстӕм ӕмӕ кӕмдӕр та цъусдӕр. Иннӕ нӕ кӕронмӕ бахӕццӕ кӕнӕ фӕлӕ фӕнды базонын мӕ хъуыды. Фӕнды базонын ӕмӕ арӕх фӕжурын байдӕм, фӕлӕ уӕддӕр куыд фӕзӕгъын байдӕм, жургӕ фӕкӕнӕм, фӕлӕ разгӕдӕм ницы сарӕзтам бынтондӕр. Зӕгъӕм, афтӕ. Фӕдзурӕм, фӕдзурӕм. Сыгъдӕг ирон скъола. Цӕмӕй алкӕцы предмет дӕр уа ирон ӕвзагыл. Уый гӕнӕн ис ӕви нӕй? Цӕмӕй математикӕ дӕр ирон ӕвзагыл уа, физикӕ дӕр ирон ӕвзагыл уа. Ныр абон тымбыл фынг хауцы проблемӕйы дзырдтон, фӕлӕ уый конд ахуыргӕндтӕй, канд ахуыргӕнджытӕй нӕу аразгӕ. Гъеныр кӕцы ныййарӕджы бафӕнддзӕн абонмӕ сыгъдӕг иронау ахуыр кӕна йӕ Цӕмӕй уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг ӕвзаг ахуыр кӕна, куыд фӕсарӕйнаг Куыд ӕвзаг, фӕнды, афтӕ. мӕ афтӕ дӕр мӕ фӕнды, ома хин сӕ фылдӕр нӕ бафӕнды мӕ сӕ сывӕллӕтты ам ахуыр кӕнын, сӕ кӕдӕмдӕр торвитынц, мӕ зӕгъгӕ, иронау мах хӕдзары дӕр дзурӕм, ома иронау нал ворс хъусынц ныхӕстӕ, дзурынц, мӕ зӕгъгӕ, уый сын фаг у, уый фагыл нымайынц ӕмӕ нӕ фӕфӕнды ныййарджыты, цӕмӕй афтӕ сыгъдӕг ӕз бирӕ кӕйдӕрты зонын, мӕ цӕлхдуртӕ ӕвӕрынц, цӕмӕй ахӕм ирон сыгъдӕг ирон скъоламӕ бакӕной, кӕцы ран дӕр математикӕ дӕр ма хими дӕр ма ӕндӕртӕ стӕй нӕуи дӕр нымад цӕттӕ не стӕм мах ахӕм кълӕстӕ бакӕнынмӕ, уымӕн мӕн нӕ чингуытӕ тӕлмацгонд не сты нымад. Махмӕ дӕр ис ахӕм уавӕр, ӕмӕ ныййарджыты нӕ фӕфӕнды. Ӕмӕ фылдӕр, сӕ фылдӕр хай сӕ фервитынц Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм. Ӕмӕ фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, нӕ предметтӕ иугӕр иронау куы цӕуой, уӕд ма уырыссагтау кӕд базондзысты уырыссагау. Ӕмӕ цалынмӕ мӕнӕ куыд загътат, афтӕмӕй программӕтӕ раивӕм, чингуытӕ тӕлмацгонд ӕрцӕуой, специалисттӕ сын ссарӕм, афтӕ нӕ, уыдон амонын хъӕуы. Уӕд мыл рӕстӕг цӕуы, дуг ивы, ӕмӕ стӕй уӕд рӕстӕг йӕхӕдӕг амондзӕн, гӕнӕн ис афтӕ ӕви нӕ. Абон тынг вазыгджын фарста у Тынг. Тынг. Ӕмӕ нӕ бон комкоммӕ раст дзуапп кӕнын нӕу. Нӕма, куыд фӕзӕгъӕм, типа, дзуӕхтӕ дӕхӕдӕг цӕттӕ не стӕм. Нӕу, не стӕм цӕттӕ нӕма. Стӕм кӕзӕн хъӕуы тынг бирӕ. Сумӕ куыд дарддӕр азтӕ афтӕ цӕттӕ кӕндзыстӕм ӕви бынтондӕр нӕ уыдзыстӕм цӕттӕ? Мах хӕдбар паддзахады цӕрӕм. Фыццагӕн фӕзындзӕн, ӕрцӕудзӕн ахӕм рӕстӕгмӕ, кӕцы рӕстӕджы мах ам нӕхи кадртӕ хъӕудзысты, нӕ? Ӕмӕ уӕд кӕдӕмдӕрты сӕ нал бахъӕудзӕни. Зыдтам шолдар размӕ дӕр ма алвоз дӕр зыдтам афтӕ, зӕгъгӕ, афтӕ кӕд саразӕм, ома куыд элитарон школа, нӕ? Куыд элитный школа, сӕмӕджы алшыдӕр Куыд ирон гимназ, зӕгъӕм. Ирон гимназ, афтӕ сӕмӕй алшыдӕр жуо, куыд ӕмбӕлы, афтӕ ноджы хуыздӕр иннӕ скъолатӕй уӕлдай. Уӕд тынг хорз уаид. Сӕмӕй алкӕс ныййарӕгӕн дӕр лӕгъстӕ кӕна, мӕнӕ мӕ сывӕллон Уый тынг хорз уаид. Фӕлӕ нырма цӕттӕ не стӕм. Нӕ, нырма цӕттӕ не стӕм мах абон. Ӕмӕ рӕстӕг йӕхӕдӕг фенын кӕндзӕн. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Вандамайла, ӕз дӕн абон стыр бузныг, дзурын ӕмӕ стыр ӕхсызгон мын у. Абон сымах кӕй ӕрбацыдыстут ӕмӕ сымахимӕ ӕз кӕй ӕвзӕрстон ирон ӕвзаджы ӕмӕ литературӕйы боны тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ нӕ фӕвзӕрӕг кӕнджӕн иу хатт ма зӕгъджынӕн, сымах стут ирон ӕвзаджы хъахъхъӕнджытӕ нӕ, фӕлӕ стут ирон паддзахады хъахъхъӕнджытӕ. Уымӕ паддзахадӕн куы нӕ уа ӕвзагы, уӕд ус паддзахад нӕй, нӕй паддзахад уӕд. Ӕмӕ сымах аразут алцыдӕр, цӕмӕй уӕ фӕстӕдӕр ныууадзат кӕйдӕр, фӕлӕ ма ноджы мах хъӕбулты, нӕ сывӕллӕтты сымах ахуыр кӕнут ирон ӕвзагыл, цӕмӕй базоной ӕмӕ сӕхи ирон хоной. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ зӕрдӕбусы зӕрдӕ ма ахӕм фыстытӕ нӕ хъӕуы, ма ахӕм фыст ма зӕджы дӕр мах бафарстам, кӕд дӕ ирон ӕвзаг зоны. Ма бирӕтӕ загътой, афтӕ сӕмӕг хъӕуы ныхас дӕр фыссы. Дзурӕм иронау, куыд дзурӕм иронау, дзур иронау скъолайы, дзур алыгъуызон уагдӕтты, дзур чи дӕ хъыгдары, фӕлӕ афтӕ уый мӕн тынг хъыг мӕм фӕкасти. Мӕ иу цалдӕр боны уый фӕхъуыды кодтон, цӕуыл ма фӕдзурӕм мах, уырдыгӕй уыдон, ардыгӕй махӕн не ннӕ сыхӕгтӕ ӕмӕ мах хъуамӕ абон мах разы стыр хӕс и канд ирон ахуыргӕнджытӕ нӕ, фӕлӕ алы адӕймаг дӕр херын паддзахадон статуси не взагӕн ӕмӕ махӕй алчидӕр у патриот йӕ нацийы, уӕлдайдӕр та мах цал геноциды баййӕфтам, уымӕй абон мах хъуамӕ мах тынг сӕрбӕрзонд стӕм нӕ фыдӕлтӕй, фӕлӕ фаг аразӕм, цӕмӕй не взаг рӕсугъд кӕной. Ez телеуынады дӕр ракӕндзынӕн. Фылдӕр хатт афтӕ вӕййы, ӕмӕ зӕгъӕм, тӕфӕрфӕстӕ ахӕм цӕвиттон хӕссынӕн мыггӕгтӕ бынтондӕр рост никуы бафӕрсынц. Мӕ цӕмӕн нӕй гӕнӕн, мӕ рагацау уыцы мыггаг рост зӕгъой. Хинӕ иу цӕвиттон хӕссӕн. Ӕрӕджы амардис республикӕйы скъоты ахуыргӕнӕг, англисаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕг уыди Шевальдина Валентина. Ӕмӕ Шевалдина иу дӕс хатты хатты загъта, ирон мыггаг дӕр мах тыхджын рост нӕ фӕдзӕрӕм, цавддӕр кӕм бӕлы, уым не рвӕрӕм ма цӕмӕй хофтӕ ӕмӕ уый тыххӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мохыл скъолайы у хӕс ӕмӕ стӕй журналистикӕйы факультет дӕр хъуамӕ хофтӕ тынг сӕ хъус дарой, уымӕн ӕмӕ махӕн телеуынад дӕр нӕ цӕсгом у, газет дӕр нӕ цӕсгом у, скъолатӕ дӕр ма уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон дӕр ма хин уырдыги куы нӕ цӕуа ныхасы культурӕ, ныхасы рӕзт, уӕд цӕуыл хъуамӕ фӕдзурӕм мах? Чидӕр ма дӕ ферох и. Театр. Театры фӕлӕггонд офтӕ ну фӕлӕггон офтӕ цыдӕргъуызон къуыхцы дзырд фӕкӕнынц ёйтӕ нӕ зӕгъдзынӕ, зӕгъгӕ, фӕлтау цы взагыл дзурыс, афтӕ дзур, цӕй фӕлтау мӕ нӕ рӕхсынц сӕ фылдӕр фӕлӕрдыгон дзырд. Стыр бузныг ӕмӕ кӕд фӕзӕмбӕлдӕн дӕр бахатун сымахмӕ ӕмӕ кӕд сымах кӕхуыр кӕнын скъоладзауты хсӕн разына ахӕм чи ныффысса пьесӕ ирон ӕвзагыл мах театрӕн, уӕд табуафси виппой дӕр бакӕнут махмӕ ӕмӕ мах сӕттӕстӕм, цӕмӕй йемӕ бакусӕм дарддӕр ӕмӕ дзы саразӕм ӕрыгон драматург. Чи зоны, мӕхӕдӕг дӕр бацархайӕм. Табуафси. Сымахӕн та зӕгъын стыр бузныг ӕмӕ хау нӕ эфиры нӕ рӕстӕг фӕци. Стыр бузныг. Стыр бузныг. Стыр бузныг. Стыр бузныг. Стыр бузныг.